Исус тхьаматэ горэм ыпхъоу лӏагъэр къызэригъэтэджыжьыгъэр. Маттэ ябгъонэрэ шъхь. Исус цӏыфхэм а гущыӏэхэр ариӏохэзэ, тхьаматэ горэ къыбгъодахьи, лъэгонджэмышъхьэкӏэ Исус ыпашъхьэ къитӏысхьи къыӏуагъ: Сэ спхъу джыдэдэм лӏагъэ, ау къакӏуи, пӏэ телъхьи къэхъужьыщт. Джащыгъум Исус къэтэджи, игъогу рыкӏохэрэр игъусэу а тхьаматэм дэжь кӏуагъэ. Бзылъфыгъэ горэ илъэс пшӏыкӏутӏу хъугъэу лъыбэ къыкӏэкӏэу гуӏэщтыгъэ. Ар Исус ыкӏыбкӏэ къекӏуалӏи, ищыгъын цыпэ къынэсыгъ, сыда пӏомэ ыгукӏэ мыщ фэдэу ыӏуагъэти ары: Исус ищыгъын сынэс къодыеми сыхъужьыщт. Исус зыкъызэригъэзэкӏи, бзылъфыгъэр къызелъэгъум, къыӏуагъ: Угу умыгъэкӏоды, сипшъашъ, уишӏошъхъуныгъэ уигъэхъужьыгъ. А сыхьат дэдэм къыщегъэжьагъэу а бзылъфыгъэр хъужьыгъэ. Етӏанэ Исус тхьаматэм иунэ ихьи, къамылапщэхэри, цӏыф бырсыр купышхори хьэдагъэ къаӏэтэу зелъэгъум, къыӏуагъ: Шъуикӏ, пшъэшъэжъыер лӏагъэп, мэчъые нахь. Исус ар къызеӏом, къыдэхьащхыгъэх. Цӏыф купышхор зырагъэкӏым, Исус пшъэшъэжъыем кӏэрыхьи, ыӏэ ыубытыгъ, пшъэшъэжъыери къэтэджыгъ. А къэхъугъэм икъэбар а хэкум зэкӏэ ис цӏыфхэм зэлъашӏэ хъугъэ. Исус лӏы нэшъуитӏу зэригъэхъужьыгъэр. Исус а чӏыпӏэм къызекӏыжьым, лӏы нэшъуитӏу ыуж къихьагъ, къылъыджэхэзэ: Даутэ ыкъу, гукӏэгъу къытфэшӏ! Етӏанэ Исус унэм зехьэм, а лӏы нэшъуитӏур къыбгъодэхьагъ, Исус ахэмэ ариӏуагъ: Ар сэ сшӏэн зэрэслъэкӏыщтымкӏэ шӏошъхъуныгъэ шъуиӏа? Шӏошъхъуныгъэ тиӏ, о тхьаматэ, къыраӏожьыгъ ахэмэ. Етӏанэ Исус ыӏэхэр ахэмэ анэхэм атырилъхьи, къыӏуагъ: Шъо шӏошъхъуныгъэ зэрэшъуиӏэм фэдэу къыжъудэрэхъу. Исус аущтэу къызеӏом, ахэмэ анэхэр къэплъэжьыгъэх. Шъуфэсакъ, мыр зыми ешъумыӏу, ариӏуагъ Исус унэшъо пытэ афишӏэу. Ау ахэр унэм къызекӏыжьхэм, а къэбарыр хэкум зэкӏэ изы ашӏыгъ. Дахэшъ дахэ, шӏулъэгъу.